Préparez Noël avec Lidl. Salut la compagnie Nouvelle semaine, nouveau catalogue Lidl avec l'arrivage du jeudi 4 au mercredi 10 décembre 2025. On commence le jeudi 4 décembre avec un gros arrivage bricolage Parkside, batterie et chargeur, mais également des outils de la gamme Parkside Performance avec la scie sabre sans fil, perceuse visseuse à percussion, visseuse à choc sans fil, douille et embout pour clé à choc, meuleuse d'angle sans fil, scie circulaire sans fil, ponceuse excentrique ou vibrante sans fil, rabot sans fil, tronçonneuse sans fil, perforateur burineur sans fil et bien plus encore. On enchaînera avec l'arrivage cuisine Silvercrest du lundi 8 décembre, chauffe-plat, fabrique à glaçons, plaque à induction, cuiseur à riz, appareil à croque-monsieur XXL, appareil à raclette 2 personnes, crêpière, fontaine à chocolat électrique et bien d'autres choses. Sinon, si vous êtes à la recherche d'idées cadeaux pour Noël, Lidl en a quelques-unes pour vous, avec des jouets bien sûr, mais également des bougies, matériel high-tech, coffret bien-être et les indémodables chaussettes. Et on continuera ce catalogue avec les offres flash sur les plantes et les fleurs, un arrivage maison et ameublement, et un autre mode et accessoires. Enfin, on terminera ce catalogue avec les promotions de la boutique en ligne Lidl. Voilà le programme, alors installez-vous confortablement et comme d'habitude, n'hésitez pas à laisser un petit pouce en l'air sous cette vidéo et surtout à vous abonner gratuitement à la chaîne pour ne pas rater les prochains arrivages. Nous on se retrouve très vite et d'ici là, portez-vous bien. Bon visionnage!
Merci d'avoir regardé la vidéo. N'hésitez pas à laisser un commentaire, un petit pouce en l'air et à vous abonner. Quant à moi, je vous dis à la prochaine. Ciao ciao!